Banyabugesera cyane cyane mwebwe mwegereye ahari kubakwa ikibuga cy'indege mukeneye gutunganya ubusitani bwanyu ndetse no gutera imbuto z'ibiti biribwa, kandi namwe banyarwanda mutuye mu gihugu cy'u Rwanda, ubufatanye na Makida Media Rwanda Club Buranga tubafitiye ingemwe z'ibiti by'amoko yose, hari ibiti biribwa aho twavuga nk'amavoka. Ngira ngo buri muntu wese azi akamaro ka avoka. Umuntu urya avoka ntabwo ashobora kugira uruhu rusaza. Hari ingemwe z'imyembe, imyembe nayo murayizi, hari ubwoko bwinshi bw'imyembe, hari mango dodo, hari n'imyembe ibanguriye ndetse n'imwe ya kinyarwanda. Tubafitiye kandi ingemwe z'ibifenesi. Ingemwe z'ibifenesi, ibifenesi ni ibiti byiza cyane bigira akamaro ku mubiri wa muntu, ndetse abahanga bavuga yuko umuntu urya igifenesi adashobora kugira ikibazo cy'impyiko. Igifenesi rero ni umuti ku burwayi bw'impyiko. Izo ngemwe nazo turazibafitiye. Dufite indabo z'ubwoko butandukanye aho ushobora gutera mu busitani, ubusitani bwawe bukamera neza. Duhamagare kuri 0788621315 tuvugane tuzikugezeho aho waba uri hose mu Rwanda. Makida Media Rwanda ndetse n'Uburanga Club Buranga twabagiriye rwose aho bibera, tubazanira ibiti mukeneye, kandi tureke dufatanye gutunganya umwuka mwiza duhumeka ndetse no kurwanya imirire mibi binyuze mu mbuto.